Good afternoon. Thank you for coming. Buenas tardes, gracias por venir. I'm delighted to be here for my first public event ever in Mexico. Es un gusto estar aquí presentándome por primera vez en México. I am delighted for my many readers here that I've been introduced to through my books with Turner. Es un gusto conocer a todos mis lectores a través de Turner. I hear often from my readers in Mexico. Today I've had a chance to meet a few of them, and it's been a great pleasure. Escucho seguido de mis lectores en México. Algunos de ellos ya los he conocido y ha sido un gusto escuchar de ellos y conocerlos. I am best known as a music historian. Soy mejor conocido por un historiador de la música. And historians look back at the past to tell us what happened 20 years ago, 50 years ago, 100 years ago. Los historiadores se dedican a contar y ver al pasado, 50, 60 años atrás. But I'd like to do something different today. Instead of looking at the past, I'd like to talk about the future. Pero me gustaría hacer algo distinto el día de hoy. En vez de hablar acerca del pasado, quisiera hablar del futuro. In particular, I'd like to talk about the future of jazz. En particular, me gustaría hablar acerca del futuro del jazz. I'd like to start here by talking about my last jazz book. Me encantaría comenzar hablando acerca de mi último libro acerca del jazz. I wrote a book about my favorite jazz songs, my favorite jazz musicians, my favorite recordings. Escribí un libro acerca de mis canciones favoritas de jazz, mis músicos favoritos, mis grabaciones favoritas de jazz. But I was surprised at some of the responses. Y me sorprendieron mucho algunas de las respuestas. Most people liked the book. A muchos les gustó, la mayoría. But this one writer wrote an article about my book and called it The End of Jazz. Pero este escritor no le gustó y escribió una reseña y lo llamó El final del jazz. Much to my surprise. Mucho para mi sorpresa. On almost every page of this book, I talk about musicians that are performing today. En la mayor parte del libro hablo acerca de los músicos que aún se encuentran tocando hoy en día. But the author of this article saw that many of the jazz songs these musicians played are 50, 60, or 70 years old. But the author of this book Pero el autor de este libro noted that the songs the musicians are playing se notó que las canciones que estos músicos están tocando are 50, 60, or 70 years old. Tienen 50, 60 años. And so he suggested that meant that jazz is now dying, that the best music happened a long time ago. Así que sugiere que el jazz está muriendo, es algo que sucedió hace mucho tiempo. So I want to start by asking the question, is jazz actually dying? Así que me gustaría comenzar con la pregunta, ¿está el jazz muriendo? Now this is another article. According to the author of this article, jazz died in 1967. Este es otro artículo, de acuerdo al autor de este, el jazz murió en 1967. That was the year John Coltrane died. Ese fue el año en el que John Coltrane murió. So this author says that after Coltrane, there was no more jazz. Así que este autor dice que después de Coltrane ya no hay jazz. This article puts the blame on Wynton Marsalis. Este otro artículo le echa la culpa a Wynton Marsalis. According to this article, jazz did not die until the 1980s. De acuerdo a este artículo, el jazz murió hasta los 80s. So the body is still a little warm, Así que su cuerpo todavía está un poco caliente. but getting colder all the time. Pero se sigue enfriando cada vez más. According to the author of this article, Wynton was more concerned about preserving old jazz than creating new jazz. De acuerdo al autor de este artículo, a Wynton le preocupa más preservar el viejo jazz opuesto a crear nuevo jazz. Here's another article by a friend of mine named Mark Myers. Aquí hay un artículo de un amigo mío, su nombre es Mark Myers. And he said jazz died in the 1950s. Y dice, el jazz murió en los 50s. He said that when jazz musicians stopped playing for dancers, people lost interest in it. Dice que cuando los músicos de jazz dejaron de tocar para los bailarines, la audiencia perdió el interés en él. And there may be some truth to this. This is a quote I like from Ezra Pound, who said that
music begins to weaken, begins to atrophy when it gets too far away from dance music. Y hay algo de verdad en esto. Esta es una cita de Ezra Pound que dice: la música se comienza a atrofiar cuando se aleja demasiado del baile. And there may be some truth to this. In fact, if you do look at the popularity of jazz, it declined when jazz bands quit playing for dance. Y tiene lo suyo de cierto. Su popularidad fue en declive cuando dejaron de tocar en muy grandes bandas de baile. But some musicians nowadays are trying to put a dance beat back into jazz. Pero algunos músicos están intentando meterle de nuevo un ritmo de baile de vuelta al jazz. I believe this is a good thing. Creo que esto es algo bueno. The jazz has always benefited from having a conversation with popular styles of music. El jazz siempre se ha beneficiado de tener un diálogo con estilos de música popular. That was true 100 years ago, and it's still true today. Eso fue cierto hace 100 años y lo sigue siendo hoy. Now, other people don't mind the music, they like jazz, they just don't like the word jazz. A muchos lo que pasa es que sí, les gusta la música, pero simplemente la palabra jazz no les gusta. Trumpeter Nicholas Payton is an outstanding jazz musician. El trompetista Nicholas Payton es un sobresaliente músico de jazz, But he hates the word jazz. pero odia la palabra jazz. He said, jazz is a label that was forced upon the musicians should never have accepted it. Dice, el jazz es una etiqueta que se les puso a la fuerza a los músicos y es una idea que los músicos nunca debieron haber aceptado. He believes the word jazz is racist and we should do away with it. Y cree que la palabra jazz es racista y no deberíamos utilizarla. Others like the name, but not the music. A otros les gusta el nombre, pero la música no. I see jazz festivals now where no jazz musicians perform. Ahora veo festivales de jazz donde no hay un solo músico de jazz presentándose. So this is the New Orleans Jazz Festival where they have Fleetwood Mac, Billy Joel, and a lot of other musicians that have nothing to do with jazz. Aquí está el Festival de Nueva Orleans del 2013 con Fleetwood Mac, Billy Joel y muchos otros que no tienen nada que ver con jazz. Many are trying to claim the name of jazz. Jazz is the name of a basketball team in Utah. Muchos se quieren apropiar del nombre. Jazz es el nombre de un equipo de básquetbol en Utah. It's the name of a car sold by Honda. Es el nombre de un carro vendido por Honda. It's the name of software sold by IBM. Es el nombre de software que vende IBM. And there's jazz cologne sold by Yves Saint Laurent. Es un perfume vendido por Yves Saint Laurent. Jazz has always had a cool image. El jazz siempre ha tenido una imagen cool. In the 1920s, they called it the Jazz Age. En los 20s le llamaban la era del jazz. And they meant by that parties, excitement, drinking, dancing. Y con eso se referían a fiestas, baile, tomar, estar felices, contentos. You see that Apple Computer has used Miles Davis to try to sell their products. Se ve aquí a las computadoras Apple usando Miles Davis para vender su producto. That last picture is Dave Brubeck, jazz piano player, and he's selling lipstick. Aquí en la última imagen se ve a Dave Brubeck, el pianista de jazz, vendiendo lápiz labial. Now, what does jazz have to do with lipstick? Ahora, ¿qué tiene que ver jazz con lápiz labial? Absolutely nothing. Absolutamente no. But jazz has a cool image, and people want to control it to make money. Pero el jazz tiene una imagen cool, una imagen genial, y la gente la quiere utilizar para controlar. So this is a strange situation. Así que esto es algo raro. Some musicians who play jazz want to get rid of the name. Algunos músicos que tocan jazz se quieren deshacer del nombre. And these businesses that don't care about the music, they want to take over the name. Y estos negocios que no tienen nada que ver con la música se quieren apropiar del nombre. And it gets stranger. Where do most people hear jazz nowadays? Se vuelve más raro. ¿En dónde escucha la mayor parte de la gente jazz hoy en día? A lot of them hear it in the background at a store while they're shopping, En muchos de ellos en el fondo de la tienda mientras compran, or in the background at a restaurant, o en el fondo del restaurante, or at Starbucks. o
Starbucks. I think more people nowadays hear jazz at Starbucks than anywhere else. Creo que hoy en día la gente escucha más jazz en Starbucks que en algún otro lado. So what you find is that people who have no interest in jazz as art are now controlling the distribution of the music. Así que hoy en día tenemos a gente que no tiene ningún interés por el arte tomando el control de la etiqueta de esta música. This is dangerous for those of us who love jazz, Esto es peligroso para todos aquellos que amamos el jazz, because we no longer control the image of the music or the story of the music. porque ya no controlamos la imagen de la música o su historia. I have to ask this question, is the word jazz really racist? Debo hacer esta pregunta, ¿es la palabra jazz realmente racista? To answer this, I have to go back more than 100 years to look at the very first people who used the word jazz. Para responder esto, tengo que ir 100 años atrás y ver a la gente que hacía esta música. From the very start, jazz was used as a term of praise with a positive meaning. Desde el principio, la palabra jazz era utilizada como un término de alabanza y con connotaciones positivas. The first published definition of jazz comes from 1913. La primera definición publicada acerca de la palabra jazz aparece en un periódico en 1913. And this was what the writer said. Y esto fue lo que escribió. He said, jazz means something like life. El escritor dice, el jazz significa algo como vida, Vigor, vigor, energy, energía, effervescence of spirit, efervescencia de espíritu, joy, alegría, pep, energy, like energy como energía, ¿sí? magnetism, El magnetismo, verve, virility, ebullyancy, courage, happiness. virilidad, valor, felicidad. That's an amazing list. Es Isn't una it? lista Isn't that amazing list? sorprendente, ¿no? So I look at it, the jazz is a word we should be proud of. When it first came out, jazz was something that was a compliment, it was a term of praise. Así que al verlo es algo de lo que deberíamos estar orgullosos. Al principio la palabra era algo de alabanza. I am proud to have devoted my life to jazz, Estoy orgulloso de haber dedicado mi vida al jazz and I take pride in the work. y me enorgullezco de decirlo. Now, why do so many people think jazz is dead? Ahora, ¿por qué tanta gente cree que el jazz está muerto? We are told there are no more great jazz musicians. Se nos dice que ya no existen los grandes músicos de jazz. That jazz is about the past, not the future. Que el jazz es acerca del pasado, no del futuro. Record sales are terrible. Las ventas de discos son terribles. Jazz fans are a bunch of old people. Los fanáticos del jazz son una bola de viejos. Most people don't care about jazz. La mayor parte de las personas no les importa el jazz. And the people who do are elitists and snobs. Y a quienes les importan son los elitistas. But jazz has always been dying. Pero el jazz siempre se ha estado muriendo. This is an article from 1922. Hay un artículo de 1922 It says that jazz is all over. que dice que el jazz ya terminó. This was before all the great jazz recordings by Louis Armstrong and Duke Ellington. Esto es previo a cualquiera de las grandes grabaciones de Louis Armstrong o Duke Ellington. But even back then, people were telling us that jazz was all over. Pero incluso en ese entonces la gente nos estaba diciendo que el jazz ya se había acabado. Here's another article from 1924 which says the same thing. Hay otro artículo de 1924 que dice exactamente lo mismo. It says that jazz is going to go away and we should all celebrate. El jazz se va a ir y deberíamos celebrarlo. Is jazz really dead? ¿Está muerto de verdad el jazz? Let's look at the data. Miremos la información. Well, this is depressing Esto es deprimente, ¿no? because jazz is not a big business. Porque el jazz no es un gran negocio. If you measure the quality of music by sales, Si mides la calidad de la música con sus ventas, then jazz fails the test. entonces el jazz reprueba. But we're too smart, aren't we, to judge music by its sales. Pero somos inteligentes, ¿no? Como para juzgar a la música de acuerdo a sus ventas.
Here is a long-term view. This is United States data of record sales, and it starts with the 1950s. Aquí hay una vista a largo plazo 1960s, de la música en 1970s. los Estados Unidos cronológicamente desde 1950 a los 60s, 70s. This is when jazz fans really cry when they see this chart. Aquí es donde los fanáticos del jazz de verdad se ponen a llorar cuando ven esta gráfica. We once dominated the whole world, Una vez dominamos el mundo entero, but not anymore. pero ya no. But this tends to support the view I said before that in the 1950s, when jazz music stopped being music for dancing, that was the turning point. Y esto apoya lo que decía hace rato, que en los 50s el parteaguas fue cuando la música de jazz dejó de ser música de baile. This is more sad news here. Aquí hay otras noticias tristes. In 1982, the average age of someone going to a jazz concert was 29 years old. En 1982, la edad promedio de la gente que iba a los eventos de jazz en Estados Unidos era 29 años. In 2008, the average age was 46. Y en el 2008, la edad promedio es 46. I think it's just the same people that were showing up in 1982 were coming back in 2008. Creo que son las mismas personas que iban en 1982, las que van en 2008. So this is a problem with the music. We don't have enough young people caring about jazz. Así que este es el problema, no tenemos suficiente gente joven preocupándose por esta música. And jazz is disappearing from mass media. Y el jazz desaparece de los medios de comunicación masivos. The only time I hear jazz on TV is during a commercial. Las únicas ocasiones en las que escucho jazz en la televisión son durante los anuncios. And there's very little jazz in movies or on radio or in the newspapers. Y hay muy poco jazz en las películas, en el radio o en el periódico. There are actually more panda bears in the world than jazz radio. De hecho, hay más osos panda en el mundo que gente en la radio transmitiendo jazz. That tells you how bad. Eso te dice realmente qué tan mal estamos. Okay, what does a jazz fan look like? ¿Cómo luce un fanático de jazz? They're middle-aged, mostly male, and well-educated. Son mayormente hombres, de edad madura y bien educados. But here's the good news. They know a lot about music. Pero la buena noticia es que saben mucho acerca de la música. More than half the people who buy tickets to a jazz event say they want to play music on an instrument. Más de la mitad de las personas que van a un evento de jazz dicen que quisieran tocar un instrumento. Among the younger jazz fans, more than 70% of them want to play music. Dentro de los fans más jóvenes del jazz, más del 70% está interesado en hacer música. Jazz fans know more about music than the fans of any other style of performance. Los fanáticos del jazz saben más de música que los fanáticos de cualquier otro estilo musical. This study also showed that jazz fans tend to be open-minded, interested in new artists, and cultural diversity. Este estudio también muestra que los fanáticos del jazz tienden a ser de mente mucho más abierta, se interesan mucho más en artistas nuevos y en la diversidad cultural. Other studies have shown that jazz fans are smarter and more creative. Otros estudios muestran que los fanáticos o seguidores del jazz son más inteligentes y más creativos. This is a very new study from 2015. Aquí hay algo más nuevo, un estudio del 2015. It showed that the more education people have, the more likely they are to enjoy jazz. Muestra que mientras más educados sean los escuchas, es más probable que les guste el jazz. Here's an interesting finding. Aquí hay un hallazgo interesante. They found highly educated people like jazz, classical music, opera, pop, and rock. Se encuentra que la gente más educada les gusta el jazz, la música clásica, ópera, el pop y el rock. People with less education like disco music, country, rap, and heavy metal. La gente con menor educación les gusta la música disco, el
country, el rap, el metal pesado. The higher educated people hate those kinds of music. Los más educados odian este tipo de música. The lower educated people hate the music the higher educated people listen to. Los menos educados odian y detestan la música que los más educados escuchan, With one exception. con una sola excepción. Nobody disliked jazz. Nadie le disgusta. In this survey, nobody disliked jazz. En esta encuesta a nadie le disgustó el jazz. What this tells us is that jazz has potential to appeal to a much larger audience than it does today. Lo cual nos muestra que el jazz tiene una oportunidad de gustarle a mucho más gente hoy en día. Now here's a surprise. Ahora, aquí hay una sorpresa. This is a survey from last year. Aquí una encuesta del año pasado. They asked 1,000 people, which is more important, jazz or hip hop? Le preguntaron a 1000 personas cuál es más importante, el jazz o el hip hop. I was amazed when I saw these numbers. Me sorprendí cuando vi estos números. 73% thought jazz was more important. Al 73% consideró que el jazz es más importante. We know these people are not buying jazz records, Sabemos que esta gente no está comprando discos de jazz, but they have a perception of jazz that it is important music and a major contribution to our culture. pero tenemos la noción de que esta gente considera el jazz como algo importante dentro de nuestra cultura. They asked these same people, what artist would you want your child to study? Y le preguntaron a las mismas personas, ¿qué artista te gustaría que tu hijo estudiara? You found they liked the Beatles and Mozart for their kids. Les gustó. I'm sorry. People would like their children to study the Beatles or Mozart. Pues, a la gente le gustaría que sus hijos estudiaran a los Beatles y a Mozart. But 9% wanted their children to study jazz singer Billie Holiday. Pero el 9% quería que sus hijos estudiaran a la cantante de jazz Billie Holiday. I didn't even know 9% of the people knew who Billie Holiday was. No sabía ni siquiera que el 9% de la gente supiera quién es Billie Holiday. And I give Billie Holiday credit for beating out Jay-Z. Billie Holiday por haber ganado a Jay-Z. So what do we learn from these and other studies? Así que, ¿qué hemos aprendido de estos y algunos otros estudios? Jazz is not dead, it's just hidden from view. El jazz no está muerto, sino escondido. Jazz fans are more educated than their peers. Los fanáticos del jazz son más educados que sus colegas. Jazz fans have more money. Los fanáticos del jazz tienen más dinero. Not us here in the room, it's the other ones. No nosotros aquí en este salón, nosotros. Jazz fans have a deeper interest in music. Los fanáticos seguidores del jazz They're deeply engaged with the world and its diverse cultural offerings. tienen un interés más profundo en la música y se involucran más con el mundo y sus ofertas diversas culturales. And even people who don't like jazz tend to view it positively. E incluso la gente a la que no le gusta el jazz tiende a verlo de manera positiva. So it's not all bad news. Así que no todos son malas noticias. People may think jazz is dying, Hay quienes pueden pensar que el jazz está muriendo, but there are many positive things happening. pero hay muchas cosas positivas también sucediendo. Let me ask a question. What's the single most positive development in jazz during the last 50 years? Les haré una pregunta. ¿Cuál es el desarrollo más positivo en el jazz durante los últimos 50 años? I would say it's the amazing growth of jazz education. Yo diría que es el sorprendente crecimiento en la educación de la música de jazz. We see that here in Xalapa, Lo vemos aquí en Xalapa, where we have a jazz school here that didn't exist just a short while ago. que tenemos una escuela de música que simplemente hace poco tiempo no existía. This is happening all over the world. Esto está sucediendo alrededor de todo el mundo. If you go back 100 years ago into the 1920s, jazz did not exist in institutions of higher learning. Si volvemos en el tiempo, veremos que en la década de los 20 el jazz no existía en las instituciones académicas. But jazz education is flourishing everywhere. Pero la educación del jazz florece por todos lados. There are around 120 colleges or universities that have a degree program in jazz. Hay alrededor de 120 universidades que tienen un programa formal de estudios de jazz. We have the best trained younger jazz musicians now than at any time in the music's history. Tenemos a la generación de músicos preparados de jazz
más grande que hemos tenido en cualquier otro momento de la historia. Some people tell me that jazz musicians nowadays aren't very good. Hay quienes dicen que los músicos de jazz de hoy en día no son tan buenos. They tell me that the musicians are well trained, but they don't play with a lot of emotion or feeling. Dicen que están muy bien entrenados, pero no tocan con mucha emoción o sentimiento. I disagree with this. Yo no estoy de acuerdo con esto. This is a list that's going to be in my next book. Esta es una lista que estará en mi próximo libro. I wanted to put together a list of great jazz musicians who are in their early or mid-career. Quise hacer una lista de músicos que están comenzando o a una etapa media de su carrera. So people like Sonny Rollins or Lee Konitz, they're too old for this list. Así que gente como Sonny Rollins o Lee Konitz no están demasiado viejos para esta lista. We will put them on another list. Los pondremos en alguna otra. But when I was writing this, I started with 50 names, then I got to 100, then I got to 150. I could have easily put 200 or more names on this list. Y cuando comencé esta lista tenía 50 y después 100, después 150 y podría seguir con 200 o más artistas. The bottom line is there are many amazing jazz musicians nowadays. El chiste es que hay muchos músicos de jazz hoy en día. The problem is just that most people don't know their names. El problema es que mucha gente no conoce sus nombres. We have more jazz prodigies than ever before. Tenemos a más prodigios de jazz que cualquier otro momento. This is an 11-year-old boy named Gioia Alexander. Este es un niño de 11 años cuyo nombre es Gioia Alexander, He's playing at the Newport Jazz Festival in a few days. que dentro de unos días estará tocando en el Festival de Jazz de Newport. What he's doing at age 11 is amazing. Lo que él está haciendo a la edad de 11 es sorprendente. The other one is a 9-year-old boy from Bolivia. El otro es un niño de Bolivia de 9 años. These kind of jazz prodigies did not exist 50 years ago. Este tipo de prodigios del jazz no existían hace 50 años. You didn't have 11, 12-year-olds playing great jazz. No teníamos chicos de 11 años haciendo el jazz. So this is another success story for the music. Así que esta es otra historia de éxito para esta música. Are there other positive trends in jazz? ¿Hay algún otro aspecto positivo en el jazz? I'm very excited about globalization in the music. Me emociona mucho la globalización en esta música. You can now hear outstanding jazz almost everywhere in the world. Ahora puedes escuchar jazz sobresaliente en casi cualquier parte del mundo. This was not true 30 or 40 years ago. Esto no era verdad hace 40 o 50 años. I've traveled all over the world. I've been to more than 30 countries. Yo he viajado alrededor del mundo en más de 30 países. During the course of my lifetime, I've seen an amazing improvement in the quality of jazz all over the world. Y a lo largo de mi vida he visto una constante mejoría de la música. When I was much younger, I found musicians outside of the United States tended to look to the United States and imitate what they heard there. Cuando era más joven, notaba que los músicos de otras partes fuera de Estados Unidos admiraban a la música que sucedía en Estados Unidos. Now I find musicians all over the world with great self-confidence. Ahora veo músicos con mucha confianza alrededor del mundo en sí mismos. They don't need to imitate what happens in the United States anymore. No necesitan ya imitar lo que sucede en los Estados Unidos. This is an extraordinary development in the music. Esto es un desarrollo extraordinario de la música. It means if you love jazz, wherever you live in the world now, you can hear great musicians at your doorstep. Significa que si te gusta el jazz, puedes escuchar a la puerta de tu casa a buenos músicos. There are more jazz recordings than ever before. Existen más grabaciones de jazz que nunca antes. In 1959, around 500 new jazz albums were released that year. En 1959, alrededor de 500 nuevos discos de jazz fueron lanzados ese año. How many jazz albums come out now? ¿Cuántos álbumes de jazz están saliendo ahora? Nobody really knows. Nadie realmente lo sabe. But my best guess is around 5,000 new jazz albums are released every year. Pero yo creo que son alrededor de 5,000 nuevos álbumes de jazz saliendo cada año.
By the end of this year, I will have listened to more than 1,000 new albums. Cuando termine este año, yo habré escuchado más de 1000 álbumes. And I have not even scratched the surface. Y ni siquiera he comenzado. It's never been easier for jazz musicians to reach a global audience. Nunca había sido tan fácil para un músico de jazz alcanzar a un público global. Back in the 20th century, you needed a record label if you wanted to reach an audience. En el siglo XX necesitabas una disquera para poderle llegar a la gente. Nowadays, a musician can record a song in the morning, Hoy en día, un músico puede grabar una canción por la mañana, put it on the internet in the afternoon, la sube al internet en la tarde and have listeners all over the world that same evening. y esa misma noche tener escuchas en todo el mundo. This is an amazing turn of events. Esto es algo increíble. Here's a word I want to share. It's an unusual word even in English. Aquí hay una palabra que quisiera compartirles que es incluso poco usual en inglés. The word is disintermediation. La palabra es desintermediación. The only people I hear use this word are people in business. Las únicas personas que escucho que utilizan esta palabra son la gente de negocios. But it means when you remove the middleman or the middle steps in the distribution of a product or service. Pero significa cuando quiere decir que quitas a todos los intermediarios en una cadena de producción. Disintermediation is probably the most important trend in the business world today. Probablemente la desintermediación es una de las cosas más importantes de hoy en día. Well, guess what? It's also happening in music. Y adivinen que pues también sucede en la música. But are jazz musicians prepared to deal with this change? Pero ¿están los músicos de jazz preparados para lidiar con este cambio? Let me ask a question. Haré una pregunta. What skill did it take to be a successful jazz musician in 1950? ¿Cuál era la habilidad requerida para ser un músico exitoso en 1950? In 1950, you only needed one skill. That was to be able to play your instrument. En 1950 solamente necesitabas una habilidad y esa era tocar tu instrumento. You'd get hired with a band, maybe a big band, and they would sell your records, they'd get you gigs, they'd do everything that needed to be done. Te contrataba un grupo, una banda, te grababa, te llevaba a tocar lugares y te pagaba por ello. But nowadays, a musician needs all these other skills to be successful. Hoy en día, un músico necesita todas estas habilidades para ser exitoso. They need to know how to market themselves. Tienen que saber cómo técnicas de marketing. They need to know legal and financial matters. Tienen que saber términos y situaciones legales y financieras. They need to know computer technology, recording technology. Tienen que conocer tecnología de computación y de grabación. So what's the biggest problem in jazz today? Así que, ¿cuál es el problema más grande que tiene el jazz hoy en día? I would call it the confused listener. Yo lo llamaría el escucha confundido. Because there are too many musicians, there are too many recordings, that people don't know where to begin studying jazz. Porque existen demasiados músicos, demasiadas grabaciones y la gente no sabe dónde comenzar a escuchar jazz. It's more complicated because all the jazz heroes have gone. Y es más complicado porque todos los grandes héroes del jazz ya fallecieron. In 1930, if somebody wanted to learn about jazz, Si en 1930 alguien quería saber de jazz, you only needed to tell them 2 or 3 names. solo necesitabas darles 2 o 3 nombres. Say, listen to Louis Armstrong, listen to Duke Ellington. Escucha a Louis Armstrong, a Duke Ellington. In 1945, it was the same. En 1945, no. If someone wanted to learn about jazz in 1945, you would tell them to listen to Charlie Parker, or Dizzy Gillespie, or Thelonious Monk. Si alguien en 1945 quería saber de jazz, tenías que decirles Charlie Parker, Dizzy Gillespie, Thelonious Monk. But nowadays, when I give people a list of jazz musicians they should know about, it's got 150 names on it. Pero hoy en día, si le quiero dar una lista de músicos que deberían de escuchar, sería una lista de 150 nombres. This is great for the music because it's a sign of its health. Esto es bueno para la música porque es una señal de su salud.
but it makes it complex for the outsider. pero lo vuelve complejo para el externo. The top priority for the jazz community has to be audience expansion. La prioridad principal para la comunidad del jazz debe ser la expansión y crecimiento del público. We've done a great job at educating the next generation of musicians. Hemos hecho un gran trabajo educando a las próximas generaciones de músicos. We've done a terrible job at educating the next generation of listeners. Hemos hecho un trabajo terrible educando a la actual generación de escuchas. This is the last point I want to make before concluding. We need to nurture an appreciation of artistry in a culture that is obsessed with entertainment. Aquí hay un último punto antes de concluir que quisiera notar. Necesitamos nutrir una apreciación de los dotes artísticos en una cultura que está cada vez más obsesionada con el entretenimiento. And this is a much bigger issue than just jazz. Y esto es un problema mucho más grande que el jazz. Now, some people tell me that there is no real difference between art and entertainment. Ahora, hay quienes me dicen que realmente no existe una distinción entre el arte y el entretenimiento. That Star Wars is just as important as Michelangelo. Star Wars es igual de importante que Miguel Ángel. But there is a big difference. There's a huge difference between art and entertainment. Pero hay una gran distinción entre el arte y el entretenimiento. If you're an entertainer, your job is to give the audience exactly what the audience wants. Si eres un presentador de entretenimiento, tienes que darle al público exactamente lo que quiere. Entertainment is predictable. El entretenimiento es predecible. So you tell people, you remember those 6 Star Wars movies you saw? We're going to make another one just like them. Así que le dices a la gente, ¿te acuerdas de esas 6 películas de Star Wars? Bueno, pues vamos a hacer una más igualita. Because that's what entertainers do. Porque eso es lo que hacen los entretenedores. They look at the audience and they try to give the audience exactly what the audience wants. Ven al público y quieren darle al público exactamente lo que él quiere. But art doesn't work that way. Pero el arte no funciona de esta manera. When you approach a work of art, you need to adjust to the work of art. Cuando te aproximas a una obra de arte, tienes que aproximar. If you want to appreciate art, you must adjust yourself to the work of art. Si quieres apreciar el arte, tienes que ajustar tu misma persona a esta obra. Art makes you go outside your comfort zone. El arte te saca de tu zona de confort. It opens you up to new experiences you didn't even know existed before. Y te abre a nuevas experiencias que no conocías antes. We live in a culture that pretends there's no difference between entertainment and art. Vivimos en una cultura que no hace ninguna distinción entre el entretenimiento y el arte. But they couldn't be more different. Pero no pudieran ser más distintos. And we need to create room for art in our life. Y necesitamos hacerle espacio al arte en nuestras vidas. That's important for the future of jazz, but it's important for many other reasons too. Es importante para el futuro del jazz, pero es importante por muchas otras razones también. Okay, let me summarize what I've said today. Así que déjenme resumir lo que he dicho el día de hoy. First, there's no problem with jazz, only its economics. Primero, no existe un problema con el jazz, solo con su economía. Jazz performers are more skilled today than ever before. Los músicos de jazz son más habilidosos hoy en día que antes. Jazz still has a cool image, appealing to outsiders. El jazz aún tiene una buena imagen, una imagen cool que le gusta a las personas externas. And the local and regional jazz scenes are getting better in every part of the world. Y las escenas locales y regionales de jazz se están volviendo cada vez mejores por todo el mundo. Fans of this music are smart and passionate. Los fanáticos y seguidores de esta música son inteligentes y apasionados. Jazz has the most impressive audience of any musical genre. El jazz tiene al público más impresionante que cualquier género musical. But we need more of these people. Pero necesitamos más de ellos. Many people want to learn about jazz but don't even know where to begin. Muchos quieren saber acerca del jazz, pero no tienen idea de dónde comenzar. This may be the single most important reason why I've written my books. Esta es probablemente la razón más importante por la cual yo he escrito mis libros. Mass media won't help us. Los medios masivos de comunicación no nos van a ayudar.
The surrounding culture will steer people to simpler entertainments. La cultura que nos rodea nos va a dirigir en formas de entretenimiento mucho más simples. But people want something more in their life than easy entertainment. Pero la gente quiere algo más en su vida que entretenimiento fácil And they deserve something more. y se merecen más. Let's help them discover the riches of jazz. Ayudémosle a descubrir las riquezas del jazz. Thank you very much.